Георгий Ефимович 1869 сыллаахха төрөөбүтүм. Үөһээ Бүлүү быраабатын чилиэнинэн уонна кулубатыгар хандьытаатынан 1898 сыллаахха талыллыбытым. 1898 сылтан 1903 сылга диэри быраабаҕа суруксутунан үлэлээбитим. 1907 сыллаахха улуус кулубатынан талыллан, барыта биэс төгүл быыбарданан, Өктөөп өрөбүлүүссүйэтэ буолуор диэри кулубалаабытым. Нэһилиэнньэ дьаһааҕы, түһээни, нолуогу туох да иэһэ-уох хомулларын хааччыйбытым. Үрдүкү былаастартан үс төгүл мэтээлинэн наҕараадаламмытым. Халбаакы, Куду баайын, Тиит Карачин бииргэ төрөөбүт балтын Мария Карачинаны кэргэн ылан тоҕус оҕоломмуппут. Мин Потапов Александр Георгиевич 1991 сыллаахха төрөөбүтүм. Казаннааҕы университет медицинскэй факультетын бүтэрэн Дьокуускай, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай оройуоннарыгар кылаабынай бырааһынан үлэлээбитим. РСФСР, Саха ССР үтүөлээх бырааһа үрдүк ааттаахпын. Мин Потапова Анна Георгиевна 1890 сыллаахха төрөөбүтүм. Дьокуускайдааҕы кыргыттар гимназияларын үөрэнэн бүтэрбитим. Ыал улахан кыыһа буолан, бырааттарбын, балыстарбын харайсыбытым. Гражданскай сэрии сылларыгар дьиэ кэргэмминээн Айаанынан, Охотскай муоранан Японияҕа Харбиҥҥа тиийэ сылдьыбытым. Мин Потапов Антон Георгиевич 1897 сыллаахха төрөөбүтүм. Үөһээ Бүлүүгэ Церковно-приходской оскуолаҕа учууталлаабытым. Томскайдааҕы университеты үөрэнэн бүтэрбитим. Ол кэннэ ылыммыт идэбинэн экономиһынан үлэлээбитим. Мин Потапова Ксения Георгиевна 1899 сыллаахха Дьокуускайдааҕы дьахталлар гимназияларын үөрэнэн бүтэрбитим. Колчак былааһын саҕана почтаҕа телеграфиһынан үлэлии сылдьан, Москваттан кэлбит телеграммалары кистээн, түрмэҕэ сытар коммунистарга тиэрдэр этим. Дьокуускайга, тэрилтэлэргэ булгаахтарынан үлэлээбитим. Мин Потапова Марфа Георгиевна 1900 сыллаахха төрөөбүтүм. Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан 1917 сыллаахха революционнай охсуһуу суолугар кыттан Саха сиригэр советскай былааһы олохтоспутум. Коммунистпын 1922 сыллаахха Бүлүү куоратын оборонатыгар кыттыбытым. Саха сирэ автономияны ылыныытыгар анаммыт советтар бастакы съездтарын делегатабын. Саха партия обкомун уонна Саха сиринээҕи киин ситэриилээх кэмитиэт чилиэнэбин. Мин Потапов Серафим Георгиевич 1904 сыллаахха төрөөбүтүм. Бүлүү Дьокуускай училищеларыгар үөрэммитим. Кэлин Москватааҕы государственнай университеты бүтэрбитим. Сэбиэскэй былааһы олохтоспутум, гражданскай сэриигэ актыыбынай кыттыылааҕым. Бүлүү куорат оборонатын уонна Мальчиктар кытта мастардааҕы кыргыһыыга кыттыбытым. Бүлүү Сэбиэтин. райкомун секретарыбын. Партия Намнааҕы райкомун ЯСКИ секретарыбын. Мин Потапова Мария Георгиевна 1906 сыллаахха төрөөбүтүм. Гражданскай сэрии кэмигэр Бүлүү оборонатын кыттыылааҕым. Дьокуускайга учууталлар курстарын бүтэрэн, кэлин Үөһээ Бүлүүгэ Намҥа учууталлаабытым. Мин Марина Георгиевна 1907 сыллаахха төрөөбүтүм. Ситэтэ суох орто үөрэхтээхпин. Кэргэним Паулин Арвет Вальдемарович гражданскай сэрии кыттыылааҕа. Кэргэммин кытары уһуннук хотугу норуоттар олохторун-дьаһахтарын тупсарыыга үлэлэспитим, кэлин пединститутка секретаринэн үлэлээбитим. Мин Потапов Георгий Георгиевич 1910 сыллаахха төрөөбүтүм. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕабын. Икки бойобуой орден кавалерабын. Дьокуускай куоракка Намҥа военкомакка үлэлээбитим. Хапытаан сыбаанньалаахпын. Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин кэнсэлээрийэтин сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим.